Fasìn un zûc. Cualis tra chestis imagjins rapresentino fonts di lûs artificiâl o ben creade dal om? Cjatilis in 5 seconts. Pronts? Vie! I ogjets che a fasin lûs, ma che a son fonts artificiâls di energjie, a son la cjandele, la lûs de machine e la lampadine dal lampadari. La stele e il soreli a son invezit fonts di energjie naturâl. Cumò, savêso meti in ordin i colôrs dal arc di Sant Marc? Ve ca i colôrs: viole, narançon, blu, ros, perlin, zâl, vert. O vês 8 seconts par pensâ a chescj colôrs intal ordin just. Pronts? Vie! Vêso pensât? Disìnju insiemi. Ros, narançon, zâl, vert, blu, perlin e viole. Ve ca il nestri arc di Sant Marc.